North East ni haphung hathai bai gerepjak Tripura no naithothok tei sreshto snamnani bagwi imang nuklangkha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Kwrak salo belai kheno borom rwui Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni 117 bisi achaimani sal palaijakha. Abono kitingwi Pradesh BJP ni tangnogo kaisa panda songchajakha. A salni pandao phai manjak phaikha Pradesh BJP ni Vice President Subal Bhowmik, Agartala Municipal Corporation ni Mayor eba MLA Deepak Majumdar, ADC ni MDC Vidyut Debbarma no khobwi kubuni adong songrok. A salni pandao kok narwknani thangwi Pradesh BJP ni Vice President Subal Bhowmik sakha, Agartala Municipal Corporation hakotorni kaisa kwcham Municipal Corporation, aguli tei hasteno naithothok khlaiwi tisakha Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur. Aboni bagwi Maharajani achaima salo chwng jotono swmai tanglainai hasteo joto dophani borokrokno thansa khe tonnani, hasteo tongkwcharni boyar sibrubui tonnani bagwi swmai tanglainai. আজকের দিনে এটাকে স্মরণ করতে হবে। আমাদের রাজ্যে সবাই আমরা মিলেমিশে থাকবো, এমন কিছু বিভাজনের কোনো স্লোগান বা রাজনীতিতে আমরা আজকে আমি দেখি যখন রাজ্যের জনজাতিরা মেইন স্ট্রিমে আসার জন্য যখন তেরঙ্গা হাতে নিয়ে প্রত্যন্ত গ্রামে জনজাতিরা তেরঙ্গা হাতে নিয়ে ভারতবর্ষের মূল স্রোতে তাদের দেশাত্মবোধ, তাদের দেশপ্রেম, তাদের জাতীয়তাবোধ, তাদের যে ন্যাশনালিজমটা আমরা দেখি, আমরা সত্যি অভিভূত হয়ে যাই। সুতরাং এই ত্রিপুরা যারা সংহতি বা শান্তি বিনষ্ট করতে চায়, তারা কখনো সফল হবে না। সবাই মিলেমিশে একমাত্র ভারতীয় জনতা পার্টি, তার চিন্তা চেতনা, অনুভব উপলব্ধি, তার রাষ্ট্রবাদী মানসিকতা নিয়ে, তার দেশপ্রেম, দেশাত্মবোধ, যেভাবে বিভিন্নভাবে চেষ্টা চলছে নর্থ ইস্টকে আনরেস্ট করার। A salni pandao kok narwkha ADC ni MDC Vidyut Debbarma. Bo jotonono thansa wngwi hasteno bwskango twlangnani bagwi kok kwcharkha. Bureau Report, Kok Khorang.